Nyob zoo mog tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg, ntawm no ho yuav coj nej mus paub txog hais tias txiv taum ntaj zoo tshuaj dab tsi yom. Txiv taum ntaj uas yog Nplog hu hais tias nplaig ntoo. Yog peb muab txhais li lus Nplog ces yog nplaig ntoo yom, txiv nplaig ntoo. Txiv taum ntaj yog ib hom uas tib neeg nyiam muab de coj los tiv siav siav ces ntsw kua txob ntsw ntses noj ntxuag mov. Tshwj xeeb tshaj mas cov Nplog lawv nyiam noj heev li. Ho peb cov Hmoob ib feem kuj noj ib feem kuj tsis tau noj thiab yom. Cov txiv taum ntaj ntawm no nws muaj tso iab, iab kawg kiag los yog. Lub sij hawm thaum koj noj yog tej tug tsis nyiam ces iab kawg kiag li. Tiam sis yog koj noj noj koj swm lawm no kuj zoo li xis noj thiab. Cov txiv taum ntaj ntawm no nws zoo ntau tsav ntau yam xws li nws tuaj yeem mus pab kho kom koj cov ntshav nws yaj zoo, nws khiav zoo, thiab nws tuaj yeem mus tiv thaiv tau kab mob kom txhob muaj kab mob kis los rau koj cov ntshav, tuaj yeem lim ua kom koj cov ntshav ntawd yog ib co ntshav zoo. Txiv taum ntaj nws tuaj yeem tiv thaiv kom koj txhob mob ntshav siab ntshav qab zib. Nws tuaj yeem txhawb pab tau rau kom koj lub raum muaj zog, kom koj daim siab muaj zog thiab pab rau koj cov ntsws. Tsis tas li ntawd, txiv taum ntaj lub sij hawm koj noj mus lawm, nws tseem tuaj yeem mus ntxuav txhua tsav txhua yam uas tsis huv nyob rau hauv koj cov hnyuv thiab koj lub plab kom tawm tag, ua rau kom koj mus tawm rooj yooj yim. Thiab nws tseem tuaj yeem tiv thaiv tau toj taug mob ntau tsav ntau yam tshaj qhov ntawm no thiab. Vim rau qhov hais tias cov txiv taum ntaj lossis yog txiv nplaig ntoo ntawm no, nws tus kuab muaj zog heev li. Yog cov neeg uas nyiam nyiam noj cov txiv taum ntaj no, nws yuav tsis muaj mob yooj yim. Tiam sis txiv taum ntaj txawm hais tias nws yuav muaj txiaj ntsim ntau npaum cas los kom nej nco qab ntsoov hais tias txiv taum ntaj tsis zoo muab rau cov neeg uas muaj me nyuam lossis yog cov poj niam uas tab tom nws lub cev xeeb tub lawm. Cov poj niam ntawd tsis zoo noj cov txiv taum ntaj ntawm no, vim rau qhov hais tias cov txiv taum ntaj ntawm no nws tus kuab nws muaj tso kub heev. Yog li ntawd, yog tias koj noj cov txiv taum ntaj no mus, nws tuaj yeem yuav ua teeb meem tau rau koj tus me nyuam hauv plab thiab. Yog li ntawd thiaj li faj rau tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws kom sawv daws tau paub hais tias txiv taum ntaj nws muaj txiaj ntsim ntau tsav ntau yam, tiam sis mas muaj ib yam nws tsis zoo noj, xws li yog hais tias cov poj niam uas cev xeeb tub lawm ces txhob noj cov txiv taum ntaj no. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yuav sib cog coj mus siv kom tau txais txiaj ntsim thiab. Lub sij hawm nej yuav noj nej muab coj los ci npog ncaig ntawm qhov cub, thaum hais tias nws sawv hlwv tag lawm ces nej muab kuam tev daim tawv sab nraud, nej mam coj los hlais ntsw ntsev ntsw kua txob noj, kuj ua tau rau noj laj siab kawg yog tus nyiam, ho yog tus tsis nyiam los kuj tsis ua li cas.